Testing mic 1 2 1 2 Mosonfu Mwadi nyina watu moto the general aka social media president aka political general aka Kumasi Mayo. Mena midi jumedie atija chiame ewo watu moto TV ewo YouTube no so to first time I heard media atija hase a video reactions nkwan ye any post reactions ye ba social media and so I know media chirentwe wo so no then we dive into it and then obe subscribe to Watumoto TV. No review, comments, no share, notification bell no na wemi aso ma kama pa. Anytime bi am the video betum bia no. E bo bon kan no akohwa mam kama pa. Me dwumadi amidi atijei aboafo bi adaroma ene soma sanama me dwumadi bi odane da nyina. Kemesa stabilities oyo penye kese a wodi ne dwumadi nyina o lotom se waba Kumasi krodwe mu a eye Kwabre South se loto pa na openye kese nka ho na jese oboa openye ni edi ne dwumadi nyina o lotom o Kronom Afranto Broncon Junction Afranto ko ne kutwa waba koma Kemesa stabilities twa waba komano me say o ye loto sala na ope agent na ye adwuma na nye Kemesa e wo Kwabre wodi a ya asamato twa waba komano what ya se ma me fa akonya we so enwehye opanyini kese CEO of Kemesa stabilities opanyini kese Kemesa ene wa woda ene ye da wo twedi ampo basa kwa mi yadom efa o ma meso ene o papa so de oba wiase ene de isa eda we eyi nhira opanyegese nyame nhira o pa onkoso nhira o se de ode wo firi enwoma paase mi se nyankropo do ba hai o do be kwa ko wie pa nkasa wo nyankropo be nhira o pa bi se de wo yema ewiase de wo yema ho wo yema o family nyankopon ehwe bi nyame nhira o pa ene wa woda nyame nhira o Kemesa stabi nyame nhira o na nyankopon koso fa odo kroye ento adwuma na wo yenim o selet ni nyina embun fa oso ene de nyankopon fa selet dom selet o mo akoma pa selet o mo adwen pa amara be support adwuma na mo adwuma no ebe 1 in a million said de wo hwe no ene de nyankopon fa sa de we nyina dom happy birthday eye see you de wade nyina Watumoto meka no me gina ye me fam me ti manamu e we show happy birthday. The young shall grow team nyina say happy birthday biggest boss why ni nyina enye woni nyankropon kasa dwumadi na ama nyame nshira eno ye Kemesa stabi na kache no wa Afranto Broncon Junction me say wo peloto agent na ye adwuma na nye Kemesa stabi dia say wa lie was it the billions of cedis this man is ever ready to pay what I say Kemesa stabi oni size shene so say Kusi Casual eso ka aboafo no saso na Rogers Beauty Palace eso ka aboafo no Prestige Court eso ka aboafo no kokko bin New Side Junction kokko da hom kama papa uni say Watumoto e video reactions ene ye be ma kokko first video ye gbo wura nsem no ma no first video be ma kokko video of say recently ya mede man bia wakunipa miensa for 1500 cedis mede ni ensemble tuja a police for anda oma ye follow up oma koto achi maame na unse in that video abrante ne ka say okunipa na ode koma choba woman bi a obo ni din avoga ni ho na oma ba no nti enko video a policeman no aba avoga ho na sorry mimente kasa na omoka no omoka se vote ho be bi kasa nti mimente nti mumye enko video ni mazisi wa this one papa nya ba on kan pre mama ego busiri ko wa pe no bro he lu wa ni logo lo wa do bro ni tum ikamo pe ni lo atu ni oni ikamo bise lo atu fi no ni bise lo atu fi no ni logo je pa ni ma de mu iko bise lo atu fi no ni bise ni ko wa pe no ni o bise lo atu fi no ni tan be no de o se o ta me ko ma ni me oh se won se ko wa mi ko mi jo ko wa na o so no to ni ma wa say welcome back guys arofo okohwe video of policemen omo interrogate maame no abrante na wakun nipa 3 for 1500 cedis chire mu video no se ode sa nipa no koma sa maame no sa maame ni na ohwe video na mente kasa na okande but per maame no reactions ene
pe police phone bi kasa wa mo katwi ni famu a ene abrante ne sa translate ko twi na maame no pese o try say o deny maame nti nipa egusa kwadua mu nyina o mo ye choba nti unko na papa ebet makase o di nipa ne brewo etoda ho mo me nka no kure kakra o ade bi eye bia eye bone a emere beso ye papa emere beso ye fa hye tirim ye timi fa bibia nsie ewiase weda ntina efom kura no ode ade kwhye wa lasa efom wose masa pie na eyi ade kura pie ye timi fa bibia nsie ewia ye wase nti ade bia wo ye bia se ye bone a ebe pie one day ye papa ebe pie one day de nyina ye hye nso maame ade a wo ye no is not good won sa abrante no oye kwasempanyini onye obi a opa adwuma ye ntina osore etam 500 cedi hye ne semso ngoku nipa ma and wayama wa afeni ya chemo you guys mokap a fool you can't run from it wa ma me jan toto na oto awe no uhwe nipa bi osiwa na osoma me goku nipa ena nada meka no be na efie bi a daily bread nipa okwa abonte ko fasika ba fie ne akoku na to atwere kwa akoma sa nipa we osiwo se jempim we mame basa we me ku nipa de bre no adey mame ka kire onua be ma onua ba mame papa onua be ma wanyini chemi o manyi chewu tiene ye make good use of yourself dey am ka kire say ha no waba no wan kasa make good use of yourself sabrabo bi kwa na obo say adwuma bi na do ko hyem ena onim sesi akora emphysisi da dachi bi abafia yire ho ye dan se obetena fie no bi abefa wo no wakoko yusu no ma kakra bi na laso ye bechew na house ebebrew ya ma 5 million for each person se kokuni bra akuni patre akoje 1500 Ghana cedis arem de ya chew hwe boa ya boa wo gina ho na hwe wanim bia wo gina ho on se nipa na o ma okodi dwuma ne bra no laso wo se deny hana ya ba no big man wa ye bibi ma ho ni sa obi di kwa ye bibi ama no ho wa se obi ade kwa obukum obi ani munyamfo be ma obi nim de ba ma ho fefo mema ni munyamfo kunkum oto ogu kwa all in the name of obi choba oya nipa be to aduane na me pa cho obi choba na se obeku nipa na nipa be to aduane na choba no we re mum yanwuni nipa ho kakra o ya ha na e wo no ye ni anwia na tenti ya mum yanwuni anwia ho de bia me ka se abo bi timi so de firi nwam be chimi wotomoto keke abo a wontimi dabi nipa na be firi ha konwuro wo ka che se eya be chi wotomoto oda ontunu punu nipa nye ade nipa tiri modern sa wati ba hwe nyame anima ma onwua fa no sisi ongoku nipa ma wo areme de won kwa surface benefit won kwa surface interest won kwa o benefit nti so obey all the phone because you ba to odwene na obenya ska na odwene ho any family mummy anwene yenwia ho kakra o mummy anwene yenwia no mo ha ye neighbors because omuni wa ni ho hye nso wa wo hwemi se woni wa mimi ni ho se me di video no beto no wa hwe a me de beto kwa oso sama oba online ma fa video beto oso ba online kwa yente nyoba bi ase se ensa we mienu we bonkum ko na nifa ko ye nyina ye wo ha ma ye ho odi oni ha ma obi angoku obi mfiri atasfasa so eni unwa boni o de wo ye no sa na obi be ye one day oso dakoda mo no bi obi am ye kun waji 50 pesos because se wo kunkum nipa ye me hwede ye bia yi wa ase at the end of the day e nipa nti na nipa wo wi ase wakum mu nyina awie na ma me yi enti efitu to wadwana no o beto ship and counter ship o beto play o be konkora na setere mu nsa nye nipa o me kunkum nipa bre na o se o na ese o ye choba nti na se ekun nipa bre o de o se o setere mu o be kunu na setere mu nsa nye wicked mentality no mo de na mo wicked mindset kunkum nipa ro from all in the name of riches wicked mindset am ye kunipa miensa awenya me mama unwa be ma 500 na se unwa be ma pa na se ukunu bia dika be ni sei edini ya watomoto the general aka social media president aka political general o first time I hear me do subscribe, leave your comment and share. Said the American oh say another video. Said the makachi on hand a video upon videos. You another video of one manner. Me nim de hano, na me nim queenie.
Minim de hano, minim so ne Safo Newman personal issue. And I say we utim se we mu na omani amanfo matia. Naturally, omo motuti omo. We say so ye na busuani kro o ka kire say e ma wo ba metena ne nchen. Wo ya branche we busuani asa na opa kire mo na mesem bo me ko video ni mra. Biba. Wo na wo ndi onim se wo hwe oba. Wo dwene se wo de wo kotena obi nchen na o kodi obi ma me ne papa aduane. Na okoni esi onsi niam mo de be ye nyomoto. No ma ya akoko ame nso no te wo de wo na fa ne bra ibetwa ne nan na nso no de se wa fa ho adi ne mo nze mu hunu na aka mu na obi e posi na akoko ame nso no hwan nso no te ye bedi mo bone ye wi e be kwa asore aba abeka banku asa adi bibia anyway. Welcome back. Ye ba wi ase impanifo amana to say kakum ye gino kwakuo nti we kwakuo ye ni tiri denchen ye ozi ogina we okasa ya wa mana to ye say akokwa ame homete no me be koso atifiri se o ma me no papa eye nkwasiafo nko no mo wodo ba wi ase na so mo ntimi hwe no mo de o mo de komo bi se on hwew se bia o ma me de wa ba wi ase lasa wa o ma me afi o ma me no papa na se tere munye na odo akokoma ni nwia odo akokoma obi se one ne ntena papa ipe so kire se one de agudi bia se wo de wo ba beja no se one ne ntena hwe no a one ne yere enhwe wo ba ma wa krache ubenu ho obemmo treat wo ba na ma wo be feel good sana panyini ka kire wo ka kire wiasa fa na nyina se sa nkwasi asem na ye nyina ye die na abrante yi Safo Newman nyenwom ne ba na ye nyina ya som na akokwa me homete na amanfo ne amanfo mate no mo tuti omo no ye nkwasiafo na ono de unyim na ma uba mistake bedi ni nsem se on take care of uba Jack wa be feel good ni three obeba na se oba na no de ahye na se ni three ekuta ni ubaba se oba no oba obetete na de ni three ko wura oba na se asama opinion be so ka kire na mpache oba we no na o kan say o kind of just for fun and say o kan munyansa semu ankasa because say unyansa semu pa dia we de Jack below belt to nyansa bi anim asema na waka ne sa no nyasa amanfo makora mkofo mo no betena sa mpena wo so ware a wasa afo bi eba won chense mpena wo hwe no ni na me na atwa aka ni bi no mo hwe nkasa yi me se mfafo ne nkasa because of so person wakasa nti o ana mo so bi kasa nti na wakasa bi asema o kasi nyama nyansa bi anim me nkasa obi ni obi nko na hwe no mo hwe mo bawo but mbese me kire se ha na wa ba ne de bibia timisi ai wokore na wu jira na so a wokoba bia wona yere wo hwe o maka no ebia abotre bobo be 3:30 to 4 na bibia si obi na ekohwe oba ma ana wunye no so ni ai amome nsu nkasa se de ase ye ne control hwe ha we are here ade wo habi ye live life ni bi eje gan anye gan na wonamu munya se mo kasa se ase de mo na mo de mo ase mo betima bowia ase mo betima akase yes amam ho makase no amam ho gidigidi big man do nyare da impromptu bi nto da mama mba hambe kasa keku big man we senior man pa nkasa sabe ya san kola ni bi edidu atem kwa untimi so nkwachi obi amono de wo kan akola bi fafo no didu atem antimi nya obi ahwe ha so wo kan wadwene o feelings na wo kan no bi so fara so kan feelings na tia wo de wo be untimi nya hwe kila ye hu ye komodie ye because untimi kan kire me say by mistake no bi ba be di wo se hwe no a o ba mo treat no aseme na wo kan all those say ekoso fine but engine tum na mbe yi wani publicly na mbe kan sa na eno no be so kire say ye ni mama fo mo tuti amam fo ma but ye obi am be kan but ye wo kan de o me ya we say wonu nya bia be ye nti ukura no e bia say unu obi bat sesia ana say obi ba betena nchen da wakuno we by mistakes obi ba fan some 2 days 3 days and as 1 week ready akwa na wu because to kuta abai for mindset nkwasafade ne kuta sinema yi e ba gon tun chen asam na waka no e ni nyansa asam na waka o gidi unse na ni abre na waka e ni nyansa asam pa because na ni abre na ni hu hantwe na waka sa obeso a chese ye ni mu na ye suppose ade de nkwasasam na ye die because untimi kan chem se wa wo ba na de ba ba abre me se me hwe no cinema se de meka no obia no obehya da se wakwo ne ba no da komo bi so obi hwe no hanu aba no bibia timisi ai me nam ha me committee ama no de neni
metima sora PS abonte BBC men kasa kura bi nyame ane de bibia betima si o untimi nyehwe wa o enti nkasa se ase de wo betima kasa yes no gidi in terms of say bibia to because big man obi so betima fa ba ha ma pa ona yo say bia oba he obi ba ma no bibi betima si ama obi be fa de ha ma kama pa e ma ne nyo say big man how do you be nkoma di nie because yon kofu bu ha o kan asam no ankani o mo so ankani e bi ti se me akwatan time sie bro I'm repeating it again obienu a support say obi ni obi nko na o de ba akwa komo bi so obi nko no madness total madness but ene so nkire se ti o ene so nkire se obi baba be do nsem by mistake ma treat no ene dey support wa ene dey eno dey you can go and bend the sea eno pa dey mo tumuto amete dey me support ene dey wa tomoto de gender ke social media president ke political gender ke commercial o a video of one man, I don't know his name, I think say or like or a couple of videos of media and so one great man. I would think be say this and that. I feel the men and Koben Krum, men and Adrian, some no can see him, mammy. You can another video. Now we know Minimara Erade. Yes, sir, one brante in blue. Now brante one blue. Oh, I feel said now brante no. The afternoon no know them. Me ko video bi message here. And so by now the video on social media copyright in 100%. I brought you any brain I bring music industry one blue on her brand of the other. Cinema nyanto basi why we blue why? However, a video of one artist Sobolo Gang. Na the way Sobolo Gang ni abrano afwe de senyankoro pon o mani paye e blue anum to ma brand we am blue na Sobolo kon trintin nyina yi Sobolo say no young artist na mo ba no ho na museum because mo energy ni de abuana be wo so be sore anante we dey ask one num ayi adoko next level be makoma 20 be 30 na be ade we you ha we dey adoko next level na akwana no an wodi na kuta boy no si won anya adoko next level an timi nya de we no erade nyankropon ye sere ma brante imbu ni sade a by this time na brante ko tintin na yi na ne sakola no kwa no kumno ne sakola no we ne kenye ne sakola gang ye ana da bi Sobolo Gang mesremo o app no so no Sobolo Gang mesremo follow no wate na mun ko stream Sobolo Gang nyum na de Sobolo ye ne de me ho me kurate akokwa me ho meti o Sobolo ti afu de mama na mbulu a wodi ni tibe hede obi akunu na me ya na misuru ma boy so mo gene nche no Sobolo tik na de bi Sobolo su de ne say we table no ya mesremo mama Sobolo mbulu arade mama Sobolo mbulu mama Sobolo Gang mbulu afiwe de dia ana me boa Sobolo Gang so mbulu afiwe dia Sobolo mbulu afiwe dia me se table no obese no quite aggressive. Yeah, is it a black energy on the band? They said they are energy ni biabroso. They said they no, and they said they me pacho event organizers ni esram muji stage am go G stage ne ko bu amradu gumu no akoy o jinamadu stage ni so obebu 2 seconds na stage na bu se Sobolo Gang ne jinamadu stage na ebu amradu gumu no we ka ti se ka be 2 seconds ka Sobolo jina so ko tiri ba tiri na kebu ye energy ne kuta Sobolo na no de but at the end of the day utie Sobolo lyrics now utim say Ospetenyo man a very good act. Yes, I'm following and subscribe to Nuwex. Why? And then you are to the general. First time I will subscribe to my YouTube channel, leave your comment and share. All the social media platforms. So, and then you Watu Moto, WATUMOTO, Watu Moto the general, aka social media president, aka political general, aka commerce mayor.
asase bi etwagu on video na da so na asase na etwagu no a mesrew o sika we 4 plot bom se bom frete we nyan kola agudie o sika bom da ho a fakoto plot we free o eda eye barakese eda kwan ho o he video na kwan no animu ko akire ko kwan na yese wa yiatum asase na fe 4 plot anya gudi eda form kole when DM number no 0544808762 anyan kola gudi o we 4 plot bom jack barakese eye kuro kese o fe we no longer sibia pipes filika dochi what I say unze me fake man timi twan tronchiro edini ya watu motor generate ke social media preke ko masime am out chira me yensine